Saudara pendengar, saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat yang mana telah sedikiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Dendam Anak Haram. Cerita ini disutradarai oleh grup Lenong Sinar Terang. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Dendam Anak Haram. Selamat menyaksikan. Ya janda saya. Jadi janda 30 tahun gak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung jadi janda. Punya anak. Sebenarnya siapa ini? Mas Saman tuh gua. Oh, Mas Saman ya? Iya. Ih, Ma matanya ada empat ya? Mana mata? Itu. Bukannya mata. Apa? Lato-lato. Jadi ini Mas Saman Iya, Dok. Anak gua, Dok. Punya anak? Oh, cakep-cakep anak gua. Oh. Tunggu duit rumah gua mah. Iya. Alhamdulillah, Dok ya. Iya. 2000 tuh gua kumpulin banyak. Bakal besok Senin. Ada lagi. 4000. Sampai pagi mah punya gua pegel kali ya. Tuh, ada lagi tuh. 6000. Tunggu duit rumah gua ya, Dok. 5.000. Lumayan. Alhamdulillah do ya. Iya. 35 ya do ya. Iya benar. Heeh. Kau dah. Nih Iya. do. Kenapa? Anak gua, oh cakep cakep. Punya anak berapa? Empat. Anak empat. Iya. Tuh. Goceng nih mah. Iya. Ya, pagi mah pinggang gua pegel percaya lah. Apa-apa pegel gua layanin. Iya. Apa sama pegel gua ya. Tuh. Mana nggak ada. Nih do. Iya. Anak gua empat. Empat. Iya. Bu, cakep. Iya. Yang pertama si Desi. Laki perempuan. Perempuan penyanyi organ. Waduh. Oh, nyanyinya tiga kali nyanyi lagunya Keong Racun lu. Banyak saweran. Iya anak Solo. Kemarin dong nyanyi di lapangan. Iya. Pas nyanyi orang pada lari semua. Aku pengen lihat dia nyanyi. Bukan dong. Kenapa? Gas meledak. Aduh dia lari, gue ikut lari sama juga. Aduh gue dia otomatis gue di panggung ya. Gue lari. Tuh yang kedua, Yang kedua, si Rintik. Laki. Perempuan stres dok. Ih, dia cakonan gak makan kue dok. Habis makannya apa? Nyobain bangku empat, empat. Itu yang ketiga, Ketiga siapa? Si Lilis. Lilis. Iya, Laki ya? Perempuan. Oh, yang kurus ya? Gemuk dong, gede. Oh, Yang ketiga, yang ketiga si Lilis. Yang keempat, Yang keempat, si nama gue lupa tuh anaknya bontot. Si Siri, Siri Rahayu. Sri Rahayu. Perempuan semua empat. Oh. Jadi emak anaknya berapa? Oh iya. Loh, waduh. Laki jadi janda tuh. Ih, Punya laki mah bro, megang goceng. Alhamdulillah ya dok. Besok gua dagang kuaci lah. Iya. Kalang kuaci satunya gua jualnya 60.000 sama gua. Waduh, itu mulut melancip amat. Alhamdulillah do ya. Iya. Kita doain yang ngasih duit sepanjang umur banyak rezeki do ya. Jadi anak emak empat. Empat. Lele. Rawlele. Iya kampung Rolele. Rawalele. Rawalele. Lele. Rawalele. Bang dari mana? Rawalele. Alhamdulillah do ya. Gua mau nuntun anak gitu loh. Terima kasih. Ini kuaci enteng-enteng berat tak ada apanya kali ini. Mana? Oh naik tuh. Naik sini. Baik biasa wan mak jangan dekat. Terima kasih Neng Arsi, tuh yang kecil namanya Arsi. Hah? Arsi. Anak si mama itu. Bukan tolol. Terima kasih Neng Asri. Gua mau kesini malu, main di sini ada besan gua. Besan gua nyengir. Atau besan jauh-jauh nonton di. Iya hobi dia mah. Duduk. Pesan gua mah hobi. Saya mau udah tahu. Duduk. Tuh. Oh. Berapa duit, Mak? Hah? 50. 50. Iya. Buat apa? Pak, besan mak namanya si Umi ya? Apa Umi mah geblak. Oh. Dok, lu ngeliat anak gua nggak, Dok? Siapa? Si Rintik. Kenapa? Si Ronto, si Rintik. Dia mah dua belanja, di belanja nih. Belanja. Belanja TV yang ada sesoboknya. Iya, yang bakal TV. Yang buat nyala itu. Iya. Bukan sesobok. Oh, siapa, Dok? Tombong. Merah, tolong. Tombong, tombong. Iya, kampung dia. Aduh. Bingung. Mau ngapain sih? Mana si Rintu? Nah, emang mau main apa? Di belanja dong, biasanya mah udah pulang belum. Biasanya mah MMS dong. Si Rintik sekolah nggak? Ah, sekolah. Oh. Sekolah Senin, Selasa, Rabu, Kamis, diambil. Jadi mau dipanggil? Mana? Ini mau ngapain? Tapi si Rintik! Udah dah, panggil mulu dah. Aku madep ke sono aja. Aduh, pintunya bersih dah sudah. Jadi memanggil si Rintik. Iya. Wet, bo, Belum. tek. Wet. Aduh, dalam amat. Tek. Tek. Babi kajangan liwat. Mirip emang. Kerebak, kerebak. Tek. Tek. Nenek-nenek diterajang. Ma. Oh. Ma. Ma, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Emak gua ada nggak ya? Mak, Iya. iya mama udah nggak ada di dunia. Emak, saya pulang mah bukain pintu. Proek. Masa pintu suaranya proek sih? Emang kalau pintu tiang bambu suaranya proek? Kalau siang kayu, Rokok. masa ada pintu suaranya begitu? Ini emak. Eh, dari tadi juga emak berdiri aja. Emak, Eh, Neng, siapa? saya mah nyariin di pasar. Nyari emak di pasar. Iya. Iya, orang emak habis dari pasar. Alah, emang nggak dari pasar? Atau mama saya sama anak belanja emak. Terus? Beli sayur, beli kangkung, cesi, bayam. Tapi emak nggak beli Kol. Nggak beli apa? Kol. Aduh, mak, di pasar rame sekali dah, mak. Eh, yang sepi mah kuburan. Saya mah nyariin emak di Indomaret nggak ada. Ih, nyariin emak di Indomaret, Habis, di pangkalan beca. Oh, yang kemarin emak ngambil yayasan nggak beli beca satu. Malu. Siapa nggak becak koes koes? Mak jual aja mak buat hari Senin itu beca. Gua tabok lu. Ih, punya laki mah mendingin tukang beca mah turunannya senang ya Mak ya. Atau iya turunan senang tukang beca mah. Heeh, kalau ada tanjakan. Tanjakan ngap ngap ngap. Saya pulang gua tabok. Naik koki. Masalahnya Bang Dodo bingung kalau kagak punya laki ya. Ah, emang kenapa? Kan laki saya mati. Woi, gua mau ngojek. Ih, gua tampar lu. Siapa lakinya? Ah, emang kagak tahu laki saya? Ini ada siapa lakinya? Ah, iya, emang laki saya siapa? Kan emak saya. Oh iya iya. Ih, orang kalau mantu mati doain. Ah, iya doain. Nih, gua bingung dulu apa ini lu. Ih, Lah tuh emak. Ini ada nih, ini lakinya nih. Eh, katanya emaknya. Mama ngakunya laki, bingung saya. Laki dia mah tukang becak, si Ah. Uta namanya si Woi, Uta. malu tolong deh. Tabok lu. Mana gua? Masih ya kentut keluar orok. Saya bingung sama emak, nggak kaya-kaya emak dari dulu kita. Mama begitu ngelagin anak mulu. Nanya lu tolong. Atau mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Keseringan sama juga digebukin. Mama, Mama. Dan apa mal? Nggak boleh di sini banyak santri. Nggak boleh mas, ini ustadz mulu, nggak boleh Kampung ngomong jorok. santri di sini mah. Banyak santri. Roma yang nyukutin, lu suruh megang. Udah nggak apa mah, sama anak suka bercanda aja. Ajar sama anak mah bagaimana caranya? Orang sakit tapi kontekin gua. Ya. Enteng amat itu. Mak. Ih, enteng amat. Makannya apa, Mak? Gua makan kerupuk. Kekuatan si Indik ya. Ambil gua sundul ke sono. Atuh badannya masih sehat, Mama. Mama si Desi ngembel, Mak. Ini si Desi ngebel. Si Rintik mah nggak takut sama Nggak takut. orang. Nggak takut saya, Mak. Orang dia mau bilang sama saya sih, Bilang apa, Dok? gua mah nggak takut sama siapa juga. Iya. Emang kenapa? Orang emak saya emang tukang telur sih. Telur beca. Tuh si Desi ngebel lah. Udah kaya sekarang emak. Alhamdulillah, Dok. Iya. Iya. Piarannya juga banyak. Banyak, Dok. Bayaran apa, Bang Dada? Ayam. Jagoan. Yang ditanya banyak emang ayam, Mak. Oh iya, itu kurungannya kenapa dibawa-bawa? Kata kurung, Mak. Iya, kata apa kayak udah nerima aja. Tuh, halo. Halo, siapa sih? Siapa ya? Siapa ya? Ini saya mas emaknya. Saya pabrik tahu. Ih, salah. Kok gua apa apa tahu? Halo. Iya, halo. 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 Ya halo, halo. Saya lagi nonton bola. Kenapa nonton bola bukan nonton bola? Ih, nonton bola. Itu yang ngomongnya orang cadel, Mak. Orang nonton bola dia nonton bola. Si Desi ya suaranya. Oh, si Desi. Kan gua tuh, ada tuh. Buat Bang Bawang. Bang Bote. Di hadapanku, tak mengharapkan gajiku kembali. Apa yang ku cari dalam sedih, ucapkan. Yang selalu mengulang siang dan malam yang akan kuimpikan. Siapakah dia yang selalu mengulang siang dan malam yang akan kuimpikan. Nyari yang ditanya. Ya ini nggak mau tanya, ngomong siapa kamu siapa? Apa pakai tertawa? Halo. Suaranya medru. Ada apa Pak Hajat? Oh Pak Hajat ngebel. Pak Hajat, Lenong udah dibayar belum? Kan udah habis. Habis. Udah habis. Gue bilang dari menggerib, gue pulang udah habis. Ada apa manggil-manggil Neng aja? Makanin mujair mulut tepe kecil. Udah ada ikan. Mau apa? Nggak tahu malu lo. Malu apa? Ya? Nggak malu apa? Malu apa? Maluan. Maluan. Malu apa? Setara orang malu menghadap ke kidul aja. Itu kemarin Kemarin itu. tua-tua tidur di motor. Iya. Nih dok, kalau mati emak gua lo galiin kuburnya ya 100 meter dalamnya. Beliin kain putih tengah meter, bungkus saya palanya udah. Nyumpahin emak mati aja, kalau emak mati saya sama siapa? Udah lo sama gua mau demen yang gemuk-gemuk. Sebab gua mau dikerjain mau, gua mau. Gua gak ngeliat gua muka lu. Punya malu sekarang kekeringan. Diusir mulu. Blegong ngamparin petua lo, beli yayasan bayar kagak mau. Besok Desi cair. Kurang hati mah nggak bakal mah cair. Apa yang mau tunggu 5 bulan juga. Bacotnya lemes. Itu mah kalau ada orang hajat buru-buru itu nggak bang. Ntar Desi enak. Dipepes taruhin salam sere. Bener-bener jorok sebenarnya. Dok, berani lu 75 sama gua. Emang gua ayam kalkung. Gua pebar mata sih. Diam lu mah. Lebaran gua cariin kagak ada lu. Ma, tolongin apa? Mama mah diam aja. Gua kali nggak dia. Lagi gua kali lu. Emangnya mau pesta lagi ya? Wah. Nyari hari mau udah 2 bulan. Ngedudukin nih ditaklor. Kalau ngedudukin sama saya mah bu, jangan ngedudukin sama dia bu, 700 bu. Hujan merebetnya 2 malam. Ada lagi lo hajat lo. Ada lepek bu pulang ke rumah. Malu kalau orang alam Lu jampe apa itu yang dibaca bu? Atau jampe pelet dibacain kanjeng hajat. Katanya mau manggil Lenong sih. Nah. Udah nih gua bayar tuh. Ini malah sama temen. Amplop sama tebal. Kalau gua mau dipisahin 20.000 ribuan melulu. Gua buang duit saya. Omelin, teteh, omelin. Bantu sih sama orang tua mah, dia mau pesta. Ya, gua kondangan pego dikurangin 20. Jangan begitu sih sama orang tua mah. Kagak, gua mah udah putus sama dia. Patah areng gua mah. Bawain sih ikan yang gede-gede. Iya. Ngutang gua beli ngutang nangka segala pepaya ke rumah dia. Rabu. Terima kasih Desi. Waduh, apa melas gua hati gua. Orang waktu bayar kayak separuh kayak apa. Bagusnya gua suruh ngutang pisang kagak mau kesempatan. Lebih parah gua aturan mah. Dia yang hajat gua yang ditangkap. Itu ditanya, di menulungin orang ditangkap. Pisang pengen 3 kintal. Kondangan kagak hajatan. Kan tetamunya lurah melulu dilihat. Ya, lurah mana? Lurah yang udah lurah lama pada kondangan. Gua Desi, undangan 6 karung, gua taruh di perapat kampung Melayu sekarung. Di Tanjung Pasir perapatan sekarung. Barang dibaca, waduh rirengin sama nggak sanggup dah. Jarang mulangin dah, udah mah kalau kondang mah. Lu ngebayar lenong nggak ada empangnya. Gue mau bayar rumah temen kalau dibayar 200 kagak sanggup gue. Dok, gua yang ngantak melas mah dok. Iya. Gua pakai sepatu bleng nyemir rumah dia. Sekarang mah dok ngelenong, jangan pakai sepatu kalau ke rumah dia dok. Kenapa emang? Sayang-sayangin semir, 20.000 dok ke rumah dia. Ya sih, gua ini utang gua ngelombok. Atuh gak ada empang, gak ada empang mak. Lewer, Pak. Udah gua ketemu sudah, udah ketemu. Makanya dia ke daerah sini kemaluan. Nggak ke kondangan. Ketemu. Kondangan mau bawa penci segede apa, naik ojek segala. Ada pakai dek turunin. Baru kata pakai ini pesaman pencinya mau kena enteng. Barang dituang teh ada sekitar setengah mah. Penci mau gede. Lari ke juru tulis, dek tulisnya 20 mah. Orang kemaluan mah ketara jalannya gitu. Kasihan mah diomelin mulu. Iring-iringan mah gua naik motor gua kabokin. Motor zaman dulu yang ngebul mesti dipakai aja. Gua bawa bangkis mulu ngiringin. Ada yang suruh nyelam nggak mau. Mak, motor mah kentut mulu mah ya. Udah nggak ada baunya begitu. Ada yang suruh nyelam nggak mau. Ya. Kalau tukar minyak palingnya 2 botol. Mak. Kemaluan, belaka jatuh. Besok Senin lo berasa lo. Ngambil 4 juta 2 tahun nggak impas-impas. Boleh jadi asal ada tukang yayasan lari. Pacetnya lemes. Iya boleh jadi Oh lari. sekarang kan diperkecil cobaan. Diperkecil. Berarti Desi keluarga sampurna ya. Ya, surga apa? Mati gua uyuan keluar dari perutnya. Pantes gua di dalam perut dia nggak betah. Mak, perut mah ngerekap mah. Nunggu pabrik. Beranak-beranak mah saya. Ini mah makan goreng jengkol saya beranak. Kedorong kali mah hawa jengkol mah ya. Mamang saya dibuntingin berapa bulan, Mak? 6. Udah mesti saya mah ya. Kenapa teteh? Ngomel mulu. Ini lagi teteh, teteh. Emang gua orang Bayur panggil teteh. Ini apa tante? Gua biasa. Gua Bi- Diomongin mah nggak mau. Udah lebaran ngemaluin ke Amir. Apa? Itu sedekah, sekolah bagetas, sekolah dinang, sekolah apa. Ya sih emang malu ini ngajak kue banyak. Dia mau beli sedekah, dipakai sedekah lagi. Ini kalau ngomong suka benernya anak. Raginang, kok getas, kok keplak, sekolah dodol lah. Dah, lo kalau lebaran ke rumah dia dah. Repot lo makan kue lo. Dia mana sedekah kagak diundang nggak datang lah. Pergi jago udah dak ngingkri dia ya. Ma mendingan ini mau jadi amil pengkuan mak, ngurusin orang mati pengkuan mak. Tadi si mati ada yang mandi. Gue mah kalau mati gue mah nggak mau pin. Lah, gua lemparin ke kali gua. Enggak, gue nggak mau pendam di tengah. Mendingan di pinggir. Di pinggir ada mobil, tolong. Iya, itu gua sekali mendem nggak hidup lagi. Saya mau malaikat gue udah kenal sama saya. Waduh, lagu orangnya mah. Bisa setiap hari nonggeng, kayak emang ketu nonggeng. Dah, lu sakit mah tulung, tulung. Gimana gua lu sakit mau jeruk apel rumah lu. Jadan yang ada di meja rumah sakit gua habis mau babangusannya. Lihat yang sakit jeruk gua dimakan mulu. Itu lagi dokter, nggak kena. Yang sakit jangan makan jeruk. Dateng ini luak. Desi, ini jeruk manis sama dia. Boleh jadi kagak beli lu. Gua gak ngomong dong. Gua gara-gara dia nyabak ke rumah sakit baik gua. Banyak suka ribut aja sama orang tua. Hei, ini laki lu yang namanya si Uta emang mati udah lama kagak babi. Kamu, woi ada sial. Nya mati lu jangan ngebohong lu. Emangnya kenapa Teteh? Nya kali ini mobil tanah. Tabrak bacotnya nih di. Cuma kalau dia mati, Amil dari jauh gua pesen. Amil, jangan baca usoli. Tunggal malam ngelalaga orang melulu. Di sore mah. Lu bagaimana kok? Ketemu nih. Ya tukang becak sama tukang tape itu. Kemana Bang Naga? Ke dalam lagi ngakurin. Saya mah emak sama si Desi ribut dulu kalau keluar. Bingung saya mah tuh sama Desi. Ma! Mana ya? Ma! Esok gokong aja tuh. Aduh lu. Kayak dipopol. Desi, Gua geli. aja lu kayak orang dipopol kayaknya kemarin. Atau gua masih cabak-cabaknya gua taruh di pala. Ma, si Desi kayak si manis jembatan angkel. Alah nyukur ke dari gua tuh. Nyukur ngakunya 40.000, mangke goceng dia nyukur. Ya enggak, gua beli siletnya 1.000 lah. Tuh, lu tuh. Tuh, lu tuh. Kepala kayak melon. Hah? Salah gue nyuruh anak. Ada punya anak nyuruh siapa gua? Apa nenek-nenek kawinnya? Udah, nyuruh orang tua mah. Sekarang mah nenek-nenek gak bisa nulis, mak. Nulisnya Itu kemarin mah nulis-nulis apa? di buku, tangan itu mah. Oh, empang dijual, mak. Belum digusur, belum. Enggak lu mau ngejual empang, rumah nggak kebenaran. Bajunya caplak sial. Gua ke rumahnya lagi nganyamin jala. Ah, kalau mah. Dodo. Ngelawan lu ke gua. Enggak, berai. Dua raka lu. Kemana lu? Mana yang mana? No, si Dodo no. Oh, ini si Dodo. Eh, torpedo. Dodo, torpedo. Mau apa? Minta lagu. Iya bakal bahagia lagunya kali Dodo. Minta lagu. Minta lagu. Lagu apa? Kali Dodo. Ambil. Bang, ambilnya di mana, Bang? Lama amat, Teteh. Lagi ngomong. Lagu Bang Kali Dodo. Bisa nyanyinya. Ini namanya tukang jamblang, Bang. Ini tukang gambang. Ini tukang kerudung. Tawa lagi lo. Lagu Kali Jodoh Bang, ntar mas saya nyanyi, Iya. pukul bareng. Oh, Kali Jodoh, iya. Kalau emaknya nyanyi, pukul bareng. pukul bareng. Tuh, dengerin tuh. Kalau emaknya nyanyi, pukul bareng. Ayo. Bisa nggak? Lagu Kali Jodoh. Iya. Nggak. Ajarin dulu Nih, gampangnya. gampangnya. Dang dung ding dang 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 percet. Tuh. Oh gitu. Itu kecereknya. Jadi kalau mau nyanyi iya. gampangnya begitu. Dang dung ding dang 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 percet. Ya. Tipis. Ya. Iya. Ai, laju-laju nona, perahu laju. Dung dang ding dang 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 percet. Gitu. Gampang dong, gampang. Lah nyanyi udah katanya gampang. Aduh, ngikutin mulut gua. Diajarinnya begitu. Aduh, gampang. Oh. Dang dong ding dang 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 percet tuh, gitu. Satu-satu. Iya. Ya. Ini suling Suling, Romo. Romo. Ih, dame mulu gua udah pegel. Satu-satu. Coba. Ai, keramat apa apa hajat di kali angking. Iya. Kita sih umumnya. Iya sama. Iya. Ini kali mah. Iya, ini udah lah. Iya, dokong ah. Mama Cide, kenapa meninggalkan aku Cide? Yang enak dong. Nah, enak. Dang dong deng breng. Jangan kayak Bareng. Cina Jota. Iya. Jadi bareng kalau mau nyanyi. Iya. Satu-satu memang gak enak. Ai. Duitnya mah habis melulu banyak malam-malam juga. Ada nenek-nenek ngambil hiasan sampai 4. 300 bayar hiasan terus. Jadi, tambahin mat besok mah jadi 3,5. Ada. Ingan kali. Oh, what? Oh. Merinding. Oh, Ai. Keramat apa apa hajat. Bajajnya udah tidur. Di kali angking. Lah nyanyi mak. Katanya kalau mau nyanyi bareng. Woi, jangan nongkrong di situ, ntar tiga tumpuk. Yang enak dong. Oh, Yang enak. 75, 75. Selesai, woi, woi. Kena ember ini. 80, 80. Mie udah dibayar, Mak. Jangan lupa mau nggak bayar besok. Mimi lagi belum. Dari rumah banyak nggak bawa duit. Makan mie ngutang. Emang lu makan mie gue lu ngeliat emang. Tahu ini. Tahuan gua ngutang. Ketenget mau buang ngeroyok guys habis makan mie. Tengetin, kok. Besok makanan mie mungkin aja ada dia nggak jadi lah. Nyebut masa sekolah telur apa. Mau nyanyi apa ngomel lagi? Enggak kagaras kali di rumah ini. Apa ngerti sih, Mak? Diam aja, diam, diam. Besok urusan dulu ya. Puyeng lagi kepala gua besok. Besok. Ai, keramat apa orang alang di Kali Ampil? Sayang, sayang orang alang di Kali Enakan nyanyi mau baca sih ya. Oh, gua nggak baca ke pantat lu pernah ngedes lo. Tuh 200 saya lo. Nggak dibagi sama gua lo. Bang Cimol, Bang Cimol tuh. Lu rasain ini dunia heratnya gua nggak Ntar dibagi. gua bagi ceban nih, nggak ada. Pakai banyak mie gua tuh. Ya lihat aja gua makan mie siang. Nah, aku punya utang lu. Aduh lu nggak apa ke situ. Masih Aswad punya utang nggak bayar-bayar. Besok makan mie gua nyumput lah. Genteng ketutup beli rumah. Minjem duit bakal beli genteng. Lewer bacotnya di. Nggak bohong lu udah tua-tua. Mati bikinin peti pantat aku. Gua nyampe kemana gua ya? Nyanyi lupa. Udah ngaplak aja. Jimat apa Bang Lawan pakai? Oh, Pak Haji udah pulang kali, Pak Haji Ali. Siang malam tahajud. Jangan disorot, saya malah pesang pokoknya. Saya tangisi. Ya kalau ketupat saya, ya jangan Bang Lawan. Bang Lawan yang punya kamera. Ntar gua bagi goceng dia mah. Nggak dibagi juga lu rasain ya. Oh, Bang Cimol itu. Rumah. Dari siapa itu, Ma? Cimol. Oh, Bang Cimol. Ayo, Bang Cimol, pungpung nenek-nenek masih hidup. Hai. Caprak. Pajak, pungpung nenek-nenek masih hidup. Udah nggak mau nemuin susah. Karena emak saya dibilangin mati mulu. Kalau Bang Cimol lompat, ayo kali goceng lagi malah. Udah bersih. Saya yang pegang. Ya kalau jadi punya saya. Sayang, sayang adanya. Yang matanya jeli jauh rumah. Mengisi giliran lu, nih Bang Cimol. Ai, warung bingung Bang Dodo, modalnya Udah gitu doang. Iya, warung kalau udah bingung. Waduh, tim perubut ini. Ya, Nih, udah nih, nih. Sekarang nih, lu pada bengong aja. Mak, ke pasar yuk. Oh, ke pasar. Iya, nyewa sepeda listrik. Oh iya, ada yuk, ada. nggak pakai bensin. Iya, Mak. Habis di jalanan lu sih. Udah, kita aja. Ayo. Bentar, gua mau ke pasar, Tek. Di rumah gua kocik bodrek. Warung bingung, pedang sawangan. Warung bingung, pedang sawangan. Beli mandi, tempat yang beli. Udah petang-petang ini malam minggu. Banyak orang berkeliaran. Udah pasti banyak orang pada keluar. Banyak orang yang mau belanja bawa duit banyak. Ayo, Ayo dah, kita keluar. Jangan dipikir sampai terlalu. Kalau jodoh ada kemana, betapa jodoh. Anakku pada mangga payung. Kalau anakku pinjam pasti dirinya. Jalan-jalan. Sudah terlepas di tangan saya. Sudah terlepas di tangan saya. Masing-masing bawa dirinya. Hei, gua nggak mau bagian gratis sama Opa. Yang dua cantik, Tapi yang dua mah. kita ikutin. Ayo lah. Ayo. Kalau mutu di mangga dua. Saya tidur tangan. Jangan. Saya tidur katanya tangan. Satu selimut badan berdua. Subuh bangun di gerbang. Itu orang apa burung? Kepalanya botak, belakangnya itu. Justru yang gua aneh itu rambutnya ada belakangnya botak. Tapi yang dua, gua lihat perempuan siapa. Jangan, ayo, ayo, ayo. Kalau subuh bangun tenang yang baru. Subuh bangun dapat yang baru. Dapat yang lama dibuang jauh. Hai, yang itu siapa nenek saya? Lain Banyak amat. Kalau roti dalam Ya dari dulu memang sudah dibilang. Dari dulu sudah dibilang. Setengah hati dibuat apa. Untung jalan nih gua. Iya bener teh. Kelamaan teh. Iya kelamaan gua potong jalan ke sawah. Jalannya lama teh. Desi, Hah? ada orang ikutin kita. Kita tanya, Ada cowok. Mak, lu kayak ini aja kan, cakep ya. Kayak apa? Hah? Kayak siapa? Permisi, Mak. Oh iya, dari band. Ih. Mak ada yang gaceng tuh. Gaceng, Gaceng. dateng. Dateng tolol. Saya mau nanya, Mak. Oh iya. Ini Mak dari mana mau kemana, Mak? Saya dari rumah mau jalan-jalan lihat pemandangan, sampai beli kopi saya mah. Itu siapa, Mak? Hah? Yang ini anak saya masih perawan. Oh. Perkenalkan, Bang. Saya gadis dari Tiongkok. Gadis. Iya. Kepalanya Tadi saya panggil abang, kok bilang gadis? Saya dari Jepang baru Oh, pulang. tak salah apa sih? Ada apa sih? Iya. Suaranya berubah. Iya. Iya, mau nanya. Dari mana mau kemana, Dek? Hah? Dari mana mau kemana? Iya. Jadi gua jawabnya bingung. Pak pasar beli kopi, Beli. Pangkat. Pasar, buka pangkalan, kampung Melayu. Kopi apa, Mak? Merek Cempaka. Oh, merek Cempaka ini sekalinya tuh serebang. Ini ngomong-ngomong siapa yang dua orang itu? Adek. Adek. Oh, adek. Sudikah kiranya kalau saya berkenalan dengan adeknya? Silakan. Pak, boleh saya kenalan? Boleh. Oh. Hi, dari kebun lo nih setannya nih keluar. Teteh kenal teh. Yang kemarin mah. 15 nawar saya mau diginiin, saya nggak mau. Mau diapain? Apa tentang? Apa? Nah, itu dia mau diginiin. Di sembarangan. Tadi ngomong apa? Mau diginiin. Abang nggak inget Iya, yang kemarin di kolong mobil kan? tolong mobil. Iya. 15.000 mau diginiin, saya nggak mau. Iya, gue duitnya kurang. Habis dia maksa. Nggak disangka, centeng. Padahal mah 9.000 gue saya kerjain terus. 15 nggak mau, maunya 9.000. Iya. Banyak kan dia yang Ini ngomong-ngomong dari rumah. Iya dari rumah. Mau ke pasar? Mau ke pasar. Lagian malam-malam nggak ada pasar yang buka. Wih, gampang kalau ada saya mah. Saya kedor. Siapa itu yang berdua? Hah? Itu yang berdua. Itu saya punya adik. Adik kandung. Iya. Kok cakep? Hah? Kok cakep? Iya memang begitu cakep bapaknya Kenapa? cakep. Oh. Kalau saya karena jelek bapak saya orang Ambon. Iya. Ma udah pernah kawin sama orang Ambon pan mak. Itu yang diginiin udah mau mati. Oh. Boleh nggak kenalan? Coba, kenalan dah. Neng, siapa namanya, Nong? Nama saya Sri, Bang. Oh, Sri. Yang itu siapa? Ini empok saya. Oh, kepalanya tiga. Mana emang siapa? Teteh. Hah? Teteh. Oh, bukan pala. Teteh. Oh. Tete parah. Tolol hidup. Saya nanya dulu. Hai Bung. Bung, lu Bung. Bung. Ini tangan mau kemana ini? Bungku kemana ke sana ke sini? Iya, Ya, saya mau tanya Bung. boleh. Ini Ketemu wah. Habis? aduh mak ya. Oh, ini emak. Iya. Oh, itu siapa? Ini anak saya. Oh, yang aduh kayak sawan peraket ya. Udah begini. Kok tumbuh rambutnya depan doang pelanya botak? Boleh saya nanya dia? Boleh. Ah, permisi Bung. Kenapa sih? Ini. Tanah dia yang ngomong, penggang gue yang pegal. Makan ah. Ih, gua bakal gak sanggup. Kemarin mau didengkek sama gua ya, begitu notok, dengkul begitu. Mak, Kudu banyak. Kudu ada di belakang tuh. bacotnya bau pesah. Oh, permisi ses. Hah? Nah, Panggil aja bunda. oh iya. Permisi Bunda. Iya, Iya. ada apa sih? Oh, Bunda makannya apa? Ya, kalau nggak dedak ya popan. Nama Bunda siapa? Nama saya kalau siang Iya. Minang, Kalau malam Desi. kerjaannya apa? Ya, kalau nggak ngangkutin batu nggak kali sepiteng. Nggak ada pacaran hanya ke situ-situ. Nih yang begini gua cari nih. Geli gua kalau. Pantes lihat Ini mata enak tuh. kalau ditimbang gua nggak mau beli dia nih. Dagingnya. Ya kak, udah terusin. Kasih kesempatan saya bicara. Ih, silakan. Bagaimana mau silakan orang kita tuh di depan aja? Ih, awas ya. Enggak. Tangan lu main rusak. Ini namanya siapa? Desi. Desi. Iya. Mulut tuh cablak amat. Kalau mau makan dia aja nih. Saya. Kentut! Maka, ayo lu. Maka, sekalian, telen. Dikeremus lo pala lu kurangnya lo. Ya, gila. Kata gue mah stroke beneran gitu. Ya, turunnya sendiri. Ih, kolokan jasa. Jasa. Palanya ini. Gua kira setan kebon dulu. Tangan kaku minta turunin. Desi. Kerep. Ini salah pakai rambut. Nih, harusnya mah begini nih, nih dibalikin. Lu kayak Hongkong aja. Rambutnya bagus kayak huruf M. Hei. Hei. Bang, jangan suka nakut-nakutin orang, Bang. Anjing. Lah, Ini kan tempat umum, ngapain orang disuruh minggir? Itu yang siapa bilang gua nakut-nakutin orang? Iya, tapi kan cara abang bicaranya kasar. Tapi sebaliknya temen lu yang nakutin gua kayak setan. Ini siapa nih yang kayak nenek gayung? Oh ini nenek-nenek. Eh, Woi, le. Parah amat lu. Boleh. Hei, Bung, gua mau tanya lu. Ah, jangan. Apa sempatnya lu menghalangi perbuatan gua? Gua mau cegat perempuan ini. Ini siapa nih? Oh, saya Jaka. Hah? Silakan ngomong. Saya Jaka, Bang. Nama lu Jaka? Nama saya Jaka. Waduh, Jun, yang kita hadapin ini Jaka Lana. Jaka Lana. Hmm, Bukan Jaka Sembuh. bukan. Nggak Justru nyambung. saya pengen tahu ini abang berdua siapa namanya. Saya Oh. pengen tahu. Itu yang dicari anjing. Kalau misal kata tuh gua bawa perempuan dua, yang lain gua tinggal, gua kasih tahu nama gua. Oh, jadi maksud tujuan abang ini- Tujuan gua utama perempuan. Gua nggak perlu sama lu orang. Bang, lihat-lihat dulu yang namanya bawa perempuan tuh bukan zaman dulu, Bang. Ini zaman sekarang. Lah, apa bedanya zaman dulu sama zaman sekarang kalau gua mau bawa perempuan ini? Minggir, lu jangan ikut campur. Bang, satu langkah pun saya tidak akan minggir dari hadapan abang. Gua mau tanya, sebagai apa lu Kak dengan perempuan ini? Apa hubungan dengan nenek-nenek gayung ini? Oh, saya memang belum ada hubungan dengan siapapun. Tapi kan yang jelas saya sudah berkenalan dengan dia, Bang. Baru pacar. Baru pacar. Kak, gua tanya sekali lagi sebelum janur kuning melengkung, baru pacar gampang yang masih gua ambil. Kalau lu mau tahu, nih, gua maceplek. Arjun, Mampus lu gua. Arjun. Mau ngapain? Maceplek. Siapa yang ngerintangin perbuatan gua kan gua bunuh mati nih hari. Lu bengong biar nama si capek. Lu minggir. Ada apa sih? Kenapa lu bengong? Pak Centeng. Setelah sekian lama saya mencari atas nama si Arjun dengan si Ceplek, saya tidak susah-susah untuk mencari. Jadi orang itu. Ternyata ada di hadapan saya. Ngapain dia nyariin kita? Saudara Ceplek. Apakah saudara Ceplek ingat dengan seorang wanita yang di tengah hutan dalam keadaan camping saudara perkosa? Desi Rokaya namanya. Waduh, lupa-lupa ingat gua. Itu udah banyak memperkosa. Banyak. Udah bukannya satu orang lagi, bahkan 15 orang lebih yang gua perkosa. Tapi lu jangan pura-pura pilon. Seorang wanita yang cantik yang ada di tengah hutan yang lu perkosa dengan 3 orang. John, mancing kalau gitu nih anak. Memang benar. 20 tahun lamanya ingat gua memperkosa seorang gadis. Bahkan gadis itu gadis pelajar yang lagi camping di tengah hutan. Namanya Rogaya. Saudara apa hubungannya lo? Dengan Kalau memang lu pengen tahu yang namanya Rogaya itu adalah ibu saya. Apa? Ah, nggak mungkin. Lu bohong. Saudara Ceplek, saya tidak menuntut pengakuan lu sebagai orang tua gua. Yang jelas sekarang sudah terbukti, lebih baik lu ikut gua ke kantor polisi. Kalau memang lu anak Rogaya, apa buktinya? Hah? Apa buktinya? Eh, lu pikir? Lu jangan lu bisa omong di depan Selama gua. 20 tahun gua ikutin sama orang tua gue bernama Rogaya. Jelas gua mengetahui. Lu tangkap anak muda ini. Ayo, tangkap. Lu ikut gua ke kantor polisi. Oh, nggak bakalan gue ikut dulu. Satu lagi peceteng. Jatah. Ikat ini orang. Bawa ke kantor polisi. Hadapin. Saya tidak sudi lagi melihat wajahnya. Saya tidak butuh pengakuan kamu sebagai orang tua. Iya. Ini hari gua nggak peduli. Saudara, Lu mau anak si Roga yang penting gua perlu perempuan ini. rasa Lu sakit pikir? hati gua Silakan. terhadap orang tua gua yang sudah meninggal, lu tahu? Lu lupakan rasa sakit hati lu di hadapan gua. Ayo. Ayo. Itu jaringannya. Ayo duduk. Nih, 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 nih. Nih, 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 Bu Pesing, duduk. Gua bagaimana anak gua yang gua jadi? Mau dia mendudukin. Teman bapak. Buka aja. Gua bapak. Gua tidak peduli. Gua nggak butuh pengakuan. Gua bapak lu. Ngaku nggak? Hah? No, malu no. Ayo kak ya. Ngaku. Ono bapak lu, Iya. ono emak lu. Udah kita sama-sama. Ayo. Gua bapak lu, ono malu, kita pulang bareng ayo. Nggak sanggup jalan. Kantor polisi. Hah? Kantor polisi. Kak, semua ini emang salah gua, Kak. Barusan. Gua telah berdosa sama lu, Kak, dan sama ibu lu. Lu banyak salah, Kak. Lu terima gue ini sebagai bapak lu, jangan gue dibawa ke kantor polisi. Bagaimana gua mau nerima lu keadaan bapak gua, sedangkan gua banyak malu dikatakan anak haram. Lu tahu nggak? Jangan bilang lu anak haram nih, gua ngaku bapak lu, Kak. Enggak. Di mana kuburan ibu lu? Gua nggak butuh pengakuan lu, lebih baik ke kantor gua polisi. Aduh, Kak. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya cerita sampai di sini. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.